IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Kalikagoma iti Ilocos Norte Electric Cooperative wenno INEC ang mga ipasdek iti adupay substation diti probinsya tapno matulungan dagiti kakailyana nga agpo problema iti kuryente. Segon kani General Manager Cipriano Perry Martinez, addan na ti pondo mausa ratap no may patakder dagiti substation na kinunana nasaysaya at kanapinpintas no ado iti substation iti probinsya tapno agbalin nga epesyente ken reliable ti power system iti Ilocos Norte. Malaksid iti raytay nayon na adu a kakailyan ti mabenepisyaran na. May naik iti raytoy mangrugin na iti construction ti substation na may pasdeka iti ili ti banggi nga umabot iti 10 na megavolt amperes wenno 10 MVA. The principle is the more substations you have, the better, no? But of course, kasi may issue ng cost and everything ng substation. That's why ang mga EC, and including INEC, talagang medyo kailangan planado because malaking pera rin ang kailangan. But anyway, again, because na your INEC is now in a better place financially. Meron na tayong perang pangtusto sa development na medyo napabayan na to eh. Ang upgrading ng system ng kuryente ng INEC sa probinsya ng Ilocos Norte, medyo hindi po tayo naka-cope up with the developments. No? Munan iti daytoy na inauguraran ti substation na masarakan iti Bacara nga daan iti 20 MVA apaganamayan dagiti umili kasapay iti ili ti Vintar kon sumagmamano nga paset ditoy syudad ti Lawaga. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.